See how our favorite celebrities slayed on the Independence Day. Alright, so it's Kim Oprah with the body. Yes, so this gown no be everybody go fit rock am like this. So. Alright, my correct correct people dem, and so CC with Jackie B. This one na the shapey gang, the shapey gang, the natural figure gang. So this is CC with Ozo. No be small thing o. The hand of this her gown, eh? The thing carry weight. Nengi, Queen Nengi always representing, una trust her na. Say she no dey ever carry last when it comes to fashion. And also Teddy A, wey be Bam Bam husband, follow go the occasions. Wow, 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 wow. Una know say Teddy A man no dey carry last na when it comes to fashion. Teddy A knows how to dress. E get the body, e get the courage. Every, oh, full package, oh. Yes, yo, my correct correct people dem. Ah, Prince, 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 always looking like a royalty. That's nice. And so Yusuf, the simple man, he don follow knack a native. No time to check time. You sef, you like fashion, no be small. Alright, my correct correct people dem, Simply Tasha. I don't know this one, whether na for the Independence Day or she just decided to rock this green outfit. And also the Chef Chi o, dey show us say her kitchen dey really work for her body o. Wow, wow, wow. Na so this green dress fit her chubby body like say tomorrow no dey. Well, this one no be Independence Day, you know, dressing. She wore this for a wedding. Una know comedian Crazy Clown na, im wedding, na she rock this green outfit. Carry go. And also Niyi, Niyi, Niyi. Yes, yo, im follow give us the green, white, green, together with other actresses and reality stars. Na so all of them just dey shine like say tomorrow and next tomorrow no even dey sef. Dodo the queen o, wey she knack am for lemon green, come carry leaf green handbag, abi na emerald green o. So even Venita, na so she just suffer rock two shades of green, and na so the thing fit her. Alright, so this one na dressing wey Tanya Empire, you know, post for her wall, say na Independence Day inspired dressing. No be small thing, yo. Ha, even as the country sef no give us joy, but at all, at all, no everly bad pass. We still dey try, say make we still dey hope na. We know say last last, Baba God go hear us. This is Tanya herself with her son, wey dey just knack green, white, green, looking super cute. And also, my correct correct people dem, more, more, more other celebrities. Hey, you might want to go naked. Na wow, no be small thing o. Take am easy now, Maria. Maria, take it easy. Ah, this is too hot for us o, eh? But if you don't give us, how will we take it? Then the hair might come go hold am like say na snake you hold. Na wow, fashion, fashion, fashion. Wetin person no go see for inside fashion, yo. Hey, it is well, it is well, it is well, it is well. Wow, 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 wow. Maria, Maria, Maria. Celebrity looks good on you o. No be everybody na celebrity dey fit, but e fit you. Alright, my correct correct people dem, moving on to the next person na Simply Tasha. Ha, nobody come to escort again, no, at all, at all, at all, at all, at all. So this is Tasha making a bold statement with her dress. Very beautiful. Alright, my correct correct people dem, Lucy, una know say when it comes to fashion, she no dey ever take am easy. She no dey manage, yo. All the yard must complete. If na 10 yard, all of them must complete. Alright, so see the event, yo, wey most of them rock their green go. So the event na annual event, so they dey call am say Green October, wey they dey give celebrities award for their hard work for the industry. Alright. So this is Swaggy Jerry receiving his award. He's a fashion designer. Many, many other people too wey dey into other fields too go follow receive award. So na so the program be. All right, my cray cray people, at this point, I go just put small music, you know, make just dey play, dey carry una dey vano dey go. When una see how other celebrities dey slay for Independence Day, plus some wey slay go the Green October event.